Чӑваш Енре эмелсен хакӗсен тишкерӗвне ирттернӗ. Ҫак ӗҫе йӗркеленӗ чухне 2022 ҫулхи раштав, 2023 ҫулхи авӑн тата юпа уйӑхӗсене шута илнӗ. Тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура палӑртрӗ. Тишкерӳ ирттерме эмел сутакан 64 вырӑн суйласа илнӗ. Вӗсен шутӗнче аптекӑсемпе медицина учрежденийӗсем. Хаксен тӗрӗслевне тӗрлӗ енпе йӗркеленӗ. 100 тенкӗччен, ҫӗртен пуҫласа 500ччен тата 500 тенкӗрен хаклӑрах им-ҫамсене уйӑрса тишкернӗ. Препаратсене ӑҫта кӑларнине те, вӗсен курттӑм организацири тата вак суту-илӳри хакӗсене те шута илнӗ. Республикӑра ваккӑн сутакан им-ҫамсен хакӗ кӑҫалхи авӑн уйӑхӗпе танлаштарсан юпа уйӑхӗнче 0,7 процент ӳснӗ. Курттӑмӑн туянмалли хаксем Раҫҫейре те, Чӑваш Енре те авӑн уйӑхӗнчипе танлаштарсан 0,8 процент хакланнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 3,8 процент пысӑкрах. Раҫҫейре туса кӑларакан эмелсене ваккӑн сутакан хакӗ те авӑн уйӑхӗнчипе танлаштарсан ӳснӗ. Лару-тӑру начарах мар. Пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ им-ҫамсен хакӗ ӳсни Пӗтӗм Раҫҫейри тенденципе пӗр килет, палӑртрӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.